Przed nami, słuchajcie, pomnik Rockiego Marciano, bo on jest z tej miejscowości, w której obecnie się znajdujemy, czyli Ripa Teatina. A, źle pojechałem, sorry, przepraszam gościu. Wyp***łem się, musiałem podnieść. Złamałem. Dzień dobry, kłaniam się nisko, tu Maciej z Motorlandu. Mamy piękny, październikowy dzień. Jesteśmy we Włoszech, bo tutaj zaprosiliśmy SRT 600 SX, żeby trochę nim pojeździć. Jak dobrze śledzicie kanał, to doskonale wiecie, że ten motocykl miałem okazję już testować, ale jako porównanie do CF Moto 450 MT. Zrobimy to nieco inaczej niż zwykle, bo zabiorę Was na onboard i w czasie jazdy po przedmieściach Pescary pokażę Wam, jak ten motocykl się sprawuje, przyspiesza i brzmi. Odjeżdżamy z tego Gaju Oliwnego, żeby pokazać Wam, jak ten sprzęcior jedzie. Tak jak wspominałem, ja zrobiłem nim naprawdę sporo kilometrów w offie i dobrze wiem, że do tego się nadaje. Ale oczywiście tylko i wyłącznie przy ogumieniu takim, no nazwijmy je 50/50, czyli jakiejś tam kosteczce. Tutaj są Metzellery, Turansy, to są w 100% opony szosowe. I po takich winklach, tutaj po serpentynach, w Apeninach naprawdę dobrze się na nich jeździ. Słuchajcie, co tutaj mamy? Za 25 000 złotych mamy bardzo dobrze znany silnik w motocyklu, który spopularyzował chińskie motocykle w Polsce. Mam tutaj na myśli Benelli TRK 502, czyli tego małego i ciężkiego adventureka. To jest motocykl, który jest znany nam od 2018 roku. I tutaj ten silnik po jakichś tam małych modyfikacjach osiąga 50 kilka koni. Tutaj widzicie ile dokładnie, bo już nie pamiętam. No i co z tego? I co to nam daje, że tyle tych koników tutaj mamy? Na pewno bez problemu będzie można pojeździć autostradką 140 przy 7000 obrotów. Mamy 140, no wtedy spalanie w okolicach 5 litrów, czyli dokładnie tyle, ile w innych sprzętach tej klasy. Zacznijmy od rzeczy fundamentalnej, podstawowej, bo musimy sobie odpowiedzieć na jedno zajebiście. Ale to zajebiście ważne pytanie. Co ja chcę W życiu robić. Co ja chcę mieć? Jak ja chcę jeździć tym motocyklem? Doskonała większość motocyklistów kupuje sprzęty po prostu na wyrost, które nie są im potrzebne. Nie jest im potrzebna taka moc, bo jeżdżą wolno, ale oczywiście nie, koledzy mi powiedzieli, musi być więcej niż 100 koni, to ja kupię taki, co będzie miał powyżej 100 koni. I teraz, biorąc pod uwagę tą fundamentalną rzecz, jak już sobie odpowiecie na to bardzo ważne pytanie, no to teraz z taką odpowiedzią przychodzi właśnie ten motocykl. Bo moim zdaniem jest to idealny motocykl dla przeciętnego Polaka, czyli takiego, który jeździ raczej wokół komina, robi 3, 4, 5 tysięcy kilometrów i to jest wszystko. To jest człowiek, który nie będzie leżał w zakręcie, to jest człowiek, który nie będzie jeździł w offie, to jest człowiek, który najdalej pojedzie sobie pod namiot, na Mazury, na trasę 100 zakrętów, w Bieszczady i do tego ten motocykl nadaje się doskonale. Naprawdę nie ma potrzeby posiadania większej mocy. Większość ludzi i tak z tego nie skorzysta. Ja się nie mądrzę, bo że tak powiem, wyczytałem to w jakichś książkach, tylko ja jeżdżę sporo. Codziennie w zasadzie robię po 70-100 km i ja widzę, jak jeździcie, co Wam jest potrzebne i większość z Was jeździ wolno bardzo i zachowawczo, więc nie wiem, po co Wam te 100-150 koni. No chyba że ktoś tam jeździ, nie wiem, w offroadzie, to taką tenerkę sobie kupi, czy KTM 790, to bardziej dla mnie zrozumiałe, ale 99% z Was nie jeździ w terenie. Więc taki motocykl, żeby go zapakować kuframi, pojechać sobie na takie Mazury do Mrągowa, na country, piknik, czy tam cokolwiek innego, to jest naprawdę w zupełności wystarcza. I ten motocykl jest odpowiedzią na to pytanie właśnie, co mi jest potrzebne. 209 kg, czy to dużo, czy mało? Na postoju na pewno sporo, jednak żeby go przepchnąć. O, zobaczcie, tutaj mamy serpentyneczkę bez problemu, jesteśmy ją w stanie pokonać na drugim biegu przy 50 na godzinę. Tu się rozpędzamy nieco z górki, więc jakieś tam przyspieszenie jest. Natomiast wracając do tej wagi, no jak go podnosiłem, to ja niewielki chłop, przecież ważę 76 kg, nie jestem jakimś wielkim pakerem, dałem radę go podnieść, więc myślę, że przeciętny mężczyzna też sobie z tym poradzi, jak trochę techniki i wprawy nabierze.
Co my tutaj mamy za te 25 000 złotych? Otworzę sobie klapę, będzie mi wygodniej. Słuchajcie, no wszystko to, co potrzebne jest do przemieszczania się na trochę większą odległość. Po pierwsze, bardzo wygodne i szerokie siodło. Dużo wygodniejsze niż w moim motocyklu, którym jeżdżę na co dzień. Mamy tu podgrzewane manetki, podgrzewany tyłek. Mamy tu 50 kilka koni, które wystarczają do tego oczywiście, żeby do 100-110 sprawnie przyspieszać. Mamy kontrolę trakcji, mamy kilka trybów jazdy, w tym offroadowy, niestety bez możliwości, z możliwością wyłączenia ABS-u. Hamulce Brembo hamują naprawdę bardzo fajnie. Bardzo fajnie, to znaczy, że dobrze zhamowują ten sprzęt, no ale trudno spodziewać się czegoś innego po takiej marce jak Brembo. Więc tak właśnie to wygląda. Co jeszcze do tego wszystkiego? Gniazda ładowania, zobaczcie, tu jest USB-A i USB-C, a po drugiej stronie jest zapalniczka. Zaraz pomanewrujemy, żebyście mogli zobaczyć, proszę bardzo, więc jakieś kompresorki, pierdoły bez problemu będziecie mogli tutaj podłączyć. 50 kilka koni, tak jak mówiłem, jest wystarczające i będąc na zorganizowanym wyjeździe i robiąc tutaj prawie 1000 km po tych Apeninach z motocyklistami, którzy no, są dużo mniej doświadczeni niż my, mieliśmy okazję poprzesiadać się na kilku sprzętach, między innymi na tym Kymco, które przed nami jedzie. Czekajcie, muszę włączyć się do ruchu. Między innymi na tym Kymco, które przed nami jedzie, ale był też mój KTM, była Honda i powiem Wam, że ten motocykl jest takim dobrym motocyklem dla osoby, która chciałaby zacząć jeździć albo powrócić po, nie wiem, kilkunastu latach po odchowaniu dzieci, czy jak ktoś chce zacząć, nie wiem, rozwijać swoją pasję motocyklową, bo tu za te relatywnie niewielkie pieniądze mamy sprzęcik, który, uwaga, jak się połamie, coś urwie, to po pierwsze jest tanie, dostępne i łatwe. Po drugie, nie będzie kosztowało pierdyliarda złotych. Po trzecie, 25 000 złotych, które wydacie na ten motocykl, pozwolą Wam zaoszczędzić trochę kasy w stosunku do japońskich czy tam europejskich odpowiedników. Czy to jest klasa motocykla porównywalna z tymi 600-kami innymi klasy premium? Myślę, że nie jest może aż tak dobrze wykonany jak te inne motocykle, o których teraz myślę i Wam mówię. Natomiast czy to jest potrzebne do tego, żeby zacząć spełniać swoje marzenia, jeździć sobie po Włoszech na motocyklu, czy gdzieś tam sobie wyjeżdżać? Ja uważam, że nie. To jest idealny właśnie motocykl do tego, żeby sobie go kupić jako pierwszy, nie wydać 1 000 000 złotych, zobaczyć, czy mi się to podoba, czy mi się nie podoba. No bo jaką mamy alternatywę, jak mamy taki motocykl jak ten? No możemy za te pieniądze kupić mocno używaną Japonkę albo Niemca. Będzie go nam na pewno łatwiej sprzedać, ale słuchajcie, zawsze będzie to motocykl jednak używany. Dla dużej części, wielkiej części motocyklistów bardzo ważnym jest to, żeby ten motocykl, którym jeżdżę, był nowy. Ja akurat nie jestem z tego teamu, ale rozumiem ludzi, którzy tak mają. W tym silniku mamy zastosowane przesunięcie wykorbienia o 90 stopni, czyli cylindry, czy nie cylindry, ale tłoki nie biegną naprzemiennie. Właśnie nie pracują, tylko dzięki temu przesunięciu mamy fajny dźwięk, mamy moment lepszy od dołu, więc tym motocyklem jak jedziecie, on jest dosyć duży, objętościowo i obszerny, więc jak nim jedziecie, to naprawdę dobrze brzmi z daleka, dobrze wygląda. Światła oczywiście w pełni LEDowe, wszystko z przodu i z tyłu, więc nowoczesność w domu i zagrodzie, w zasadzie nowoczesność. Można powiedzieć, że to, co tutaj jest już wszędzie, tak? W każdym nowym sprzęcie, no może poza jakimiś tam konserwatywnymi japońskimi maszynami. Przyjemnie jeździ się tym motocyklem, słuchajcie, bardzo łatwo wchodzi się zakręty, on waży 209 kg, ale nie sprawia tutaj takiego wrażenia jakiegoś naprawdę ciężkiego. Wszystkie te tutaj manetki, przełączniki są intuicyjne, wiadomo co do czego służy. Tutaj na szczycie mamy grzanie manetki i grzanie tyłka.
I co? Tutaj możemy wejść sobie do menu. O wyświetlaczu już mówiłem, teraz jest ustawiony permanentnie, żeby był ciemny, bo jak jest taki jasny, to bardzo ten kontrast słaby dosyć nie pozwala dojrzeć, co tam się dzieje na tym wyświetlaczu. Więc całość komponuje się naprawdę bardzo fajnie. Wróćmy na chwilę na to wzgórze, żeby ocenić styl i co ten motocykl jeszcze sobą reprezentuje. Styl tego motocykla ocenialiśmy już w innym filmie, więc nie będę specjalnie się na tym skupiał. Trudno nie zauważyć inspiracji Harley'em, bo tutaj bak bardzo podobny do Pan Ameryki. Światło z przodu to taki herb, tarcza trochę podobny do KTM-a. Całość bardzo ładna, spójna. Motocykl waży 209 kg na sucho, więc nie tak dużo jak te inne chińskie propozycje. Siodło piękne, wygodne. Bardzo dobrze będzie jeździło się osobom, które mają powyżej 1,80 m. Wszystkie te motocykle dzisiejsze w kategorii 600 i więcej ważą zawsze powyżej 200 kg, więc chyba do tego musimy się już przyzwyczaić. To nie te czasy sportowych japońskich motocykli sprzed 20 lat, które ważyły zdecydowanie poniżej 190 kg. Dobra, teraz wracamy jeszcze raz na onboard. Zawieszenie. Nie ma jakiegoś piorunującego wielkiego skoku, bo z tego co pamiętam to raptem 140 mm. No to jest wynik raczej motocykla szosowego, ale zawias jest regulowany, można go dostosować do siebie, do swojej charakterystyki, zarówno z przodu, jak i z tyłu, więc to za te 25 000 to jest całkiem dobry wynik. Słuchajcie, jedziemy 50 na 5 biegu, wrzucimy szóstkę. No tutaj słychać, że on już szarpie trochę i się męczy, no ale taka charakterystyka każdej rzędowej dwójki, bo taki silnik mamy tutaj zastosowany i on oczywiście nie przyspiesza jakoś doskonale i oczywiście trochę się męczy, no ale taka charakterystyka rzędowych dwójek tutaj też jest podobny. Najsensowniejszy zakres użytkowych obrotów to między 4 a 7. Wtedy najlepszy ciąg na bramę i wtedy najwygodniej, najfajniej się przyspiesza i jeździ. Natomiast do takiej jazdy spacerowej wokół komina ten motocykl w zupełności myślę, że wystarczy. Bak ładny, tak jak już powiedziałem, dosyć duży. Możemy 400 km zrobić tym motocyklem bez problemu. Jedzie tam coś czy nic? Nie jedzie, dobra, to można wyprzedzać. O, widzicie, całkiem niezła elastyczność na tych obrotach, o których mówiłem. I już mamy 6 bieg. Quickshiftera oczywiście nie ma, ale oprócz tych bajerków, o których Wam powiedziałem, mamy tu jeszcze płytę pod silnikiem, więc na pewno fajna rzecz dla tych, którzy zamierzają zmienić opony i zacząć jeździć w terenie tym motocyklem, choć wydaje mi się, że lepsze zastosowanie jest to, o którym mówiłem, to co my robiliśmy, czyli jeździliśmy sobie po górach, zakrętach, serpentynach i tak dalej. Co jeszcze mamy w standardzie? Oczywiście handbary, no mi się udało go złamać, jak widzicie, paciaka przyfasoliłem, nawet mi, doświadczonemu gościowi, zdarza się to zrobić, ale nie ma co płakać, trzeba jechać dalej i się po prostu tym nie przejmować. O, teraz jesteśmy we włoskim miasteczku, co to nazywa się Chieti, to są takie przedmieścia Pescary, więc bardzo fajne miejsce do tego, żeby taki motocykl sobie potestować. Dobra, my jedziemy w lewo. Tutaj jest tylko autobusy zjeżdżają z góry, więc na lustrze widać, że nic nie ma. Można się wychylić, tu nic nie jedzie. Dobra, to wyjeżdżamy. Dobra, to już trochę za szybko. Tu na szczęście prawa jazdy nie stracę, jeżdżąc w ten sposób. Więc mogę Wam pokazać, nie tak jak w Polsce, bo tam oczywiście to wszystkim przeszkadza, że za szybko. O, tu jakieś chyba wyjście firmowe albo siesta, bo mamy godzinę taką już, która 15:27, czyli tu wszystko zamknięte i nie ma żadnego ruchu. Także słuchajcie, tak sobie radzi ten sprzęcik, naprawdę bardzo fajny i tym, którzy go testowali, naprawdę się podobał. No bo to jest taki trochę minimalizm, jeśli chodzi o wydawanie pieniędzy. No za te 25 000 złotych to trudno kupić tak wyposażony motocykl. Otworzę klapę, bo mi się zamknęła. Naprawdę trudno jest kupić za te pieniądze tak dobrze wyposażony sprzęcik. No i w sumie całkiem fajnie jeżdżący. No nie jest to oczywiście japońskie 100 koni, więc tym, którzy... Dobra, jedziemy.
Więc tym, którzy wolą więcej doznań, potrzebują motocykl touringowy, czyli takim, który będzie można jechać bez no już limitu, jakieś tam 150, 160, no bo duża część z Was przecież pokonując duże kilometry raczej robi to na autostradzie, tranzytowo jadąc do jakiegoś innego kraju i chce mieć tych koni zdecydowanie więcej, więc jeżeli miałbym doszukiwać się tutaj, jeżeli miałbym tutaj doszukiwać się jakichś minusów, chociaż wiemy co kupujemy, no jest to 600, no to wiadomo, że nie będzie miała tych koni, nie wiadomo ile, no ale może jakieś tam małe niedostatki tej mocy mogą doskwierać. Tak, ja na co dzień jeżdżę trochę szybszym motocyklem, ale patrząc na to, jak jeździ zdecydowana większość ludzi w Polsce, raczej wolniej, raczej nie wykorzystując tych wszystkich koni, no nie mówię tu o szlifierkach czterocylindrowych i sportach, bo takich ludzi, którzy lubią jeździć w ten sposób jest całkiem sporo, więc no, dla tych pewnie ten motocykl nie będzie jakiś fajny czy tam przyjemny. Pozycja jest wyprostowana i nawet dla wysokich osób na pewno będzie bardzo wygodnie, będą się tutaj dobrze czuły. Ta pozycja jest nawet tak do przesady wyprostowana, chyba komuś strasznie zależało, żeby było wygodnie i prosto. Siodło jest dosyć nisko, tam chyba 820 mm z tego co pamiętam. Słuchajcie, spasowanie wszystkich tych tutaj plastików i tak dalej, naprawdę jest to porządnie zrobione, nic nie trzeszczy, nic nie wibruje, naprawdę całkiem porządnie, chociaż tego plastiku tutaj jest niedużo użytego, więc nie ma za specjalnie co trzeszczeć. Nie ma też żadnej podpórki tutaj na górze, żeby można było zamontować sobie jakąś nawigację, więc jeżeli będziecie chcieli, to tylko na kierownicy. No chyba, że tutaj w jakiś ekwilibrystyczny sposób będziecie chcieli zamontować, no to oczywiście wena ludzka i pomysłowość garażowa nie znają granic, więc będzie można tak zrobić. Sam motocykl bardzo ładnie prezentuje się z zewnątrz, jest dosyć duży objętościowo. A jak jesteśmy już przy tej szybie, to warto też zwrócić uwagę na to, że ona jest dosyć wąska i mała i ta ochrona przed wiatrem, to umówmy się, jest taka umiarkowana, no ale to jest motocykl adventurowy, tak, a nie taki Grand Tourer do pokonywania wielkiej liczby kilometrów autostradowych. Jak wiecie, nie można w życiu mieć wszystkiego, więc albo dobra ochrona przed wiatrem, wysoka cena, silnik duży i tak dalej, albo nieco skromniejsza ilość koni, brak tych wszystkich bajerów i owiewek. No ta oczywiście niska cena, ona skądś się musi brać. Bardzo Wam dziękuję za ten onboarding, a teraz wracamy na Oliwkowe Wzgórze, żeby dokończyć materiał, a ja oczywiście trochę sobie jeszcze pośmigam, bo dopiero jutro wracam samolotem do Polski, a motocykl wraca na lawecie, bo co ważne, żeby podkreślić, to nie przyjechaliśmy nim tutaj na kołach, tylko te 1000 km zrobiliśmy w Apeninach po pięknych abruzyjskich ścieżkach. Dziękuję i zapraszam na Oliwkowe Wzgórze. No i podsumowując to wszystko, co Wam powiedziałem, pytanie, czy warto wydać 25 000 złotych na motocykl, który ma w zasadzie wszystko, czego potrzebujemy do dalszego podróżowania. Pytanie, czy te 50 kilka koni jest wystarczające do tego, żeby sprawnie przyspieszać na autostradzie. Nie jest to oczywiście demon prędkości, 200 tym nie pojedziemy na niemieckim autobanie, ale 140 przy obrotach 6000 powodują, że bez problemu można ten motocykl zabrać, na przykład w Apeniny, w których się znajdujemy. Serdecznie zapraszam do testowania, przejrzenia sobie tego motocykla na naszej stronie. Być może wpadnie Wam w oko, bo propozycji do 25 000 złotych takich motocykli adventurowych, no bo przecież do takiej grupy należałoby go zakategoryzować, jest szczerze mówiąc niewiele, a tutaj wszystko to, co człowiekowi potrzebne do dalszej trasy jest. Podgrzewane manetki, podgrzewane siedzenie, całkiem niezłe szosowe opony. Dziękuję, to byłem ja, Maciej. Zapraszam Was do oglądania innych materiałów na tym kanale, no i szczególnie do obejrzenia filmu, na którym porównuję ten motocykl do CF Moto 450 MT. Dziękuję, ciao, arrivederci. Spotykamy się w następnym materiale, a za nami Adriatyk, a tutaj piękna pogoda.